Dyma 10 peth byth gofiadwy am Ar noson Calan Gaeaf, mae'r bwganod a'r ysbrydion yn dod allan i'r awyr agored, a'r rhai sydd yn cuddio nawr yw'r pobl sydd ddim eisiau delio gyda'r hoodies di-gywilydd sydd dal yn noco. Mae wastad yn sport gweld gwrthdaro mewn partis, gyda'r brenhinoedd a brenin nesau'r gwisg ffansi yn ei screen-accurate Chainsaw Massacre yn edrych lawr ar y boi sy'n meddwl bod Hen Chris T wedi rwygo a hangover yn meddwl zombi. Chi'n eistedd lawr dych offer cerfio pwmpen a pharatoi'n feddyliol i greu eich campwaith. Dych chi'n dylunio, dych chi'n cerfio, dych chi'n cymharu gyda Pinterest, a dych chi'n teimlo'n fach iawn. Dwi dal ddim yn gwybod yn union pan mae rai merched yn gwisgo hanner wyneb o golir ar Calan Gaeaf. Reit, nes i gyda chi. I suppose os mae first impressions mor bwysig, newch dau. Nes i gwrdd â chi, Mae rhai ffili aros tan dolyg mwyn addurnoedd ti o'r to i'r seler, ond mae eraill yn gweld Calan Gaeaf fel cyfle i newid eu tai i mewn i dir Addams Family. Dwi jyst yn dweud y finishing touches ar fy ni. Sdim byd gwell i gael chi mewn mood spooky yn y ffilm arswyd dda, ond mae wastad un ym mob grŵp sy'n esgus bod nhw'n mwynhau'r profiad, ond really... sorry, dwi'n dod fynd i si bach. Rhaid i ddod gyda ti? Mae lot yn meddwl bod noson Calan Gaeaf yn hen draddodiad sy'n estyn yn ôl i oes y Celtiaid. Yn hytrach, deintydd o America o'r enw Pearly Curly Hennig nath dyfeisio'r peth yn ôl yn y 70au mwyn cael mwy o waith. Wrth gwrs dyw hynny ddim yn wir, ond o'r difrod sy'n dod i ddanedd yn yr oen, niwed i'r danedd, yn enwedig o'r danedd vampir plastig sy'n rhan anatod o bob gwisg Calan Gaeaf. Maen nhw'n realistig oherwydd y gwaed sy'n rhedeg lawr eich wyneb ar ôl iddynt rwygo'ch gymien racs. Yn yr un modd, paratowch am ddanedd gosod wrth i chi ddango y fala. Wel, wrth gwrs, os ydych chi'n osgoi boddi. A dyw'ch helpo os ydych chi'n chwarae'r fersiwn lle mae afal yn hongian ar gortyn. Ar ôl noson brysur o bartio, trico-trito a mwynhau, gyd sydd gennych chi ar ôl yw briwsion minstrels, hanner brwsh grach a bach o silly string yn eich poced. Pob lwc yn treulio'r wythnos nesaf yn cael gwared ar gwaed ffug mas o'ch Cris, y colir gwyn o'ch gwyneb, a gwynt pwmpen sy'n pydru tu fas y ddrws ffrynt. Hocus Pocus neu hynlle cyndolig, yw'r losion i'r plant neu chi? Tagiwch a wallgofrau sy'n wyllt am Calan Gaeaf isod.